Rongbong hat thewang lahini polling station ke parlopon arve herai ke theya jok don thongke brahinia hem tonatum tingka henodun. Bitor teron ME School polling center along vote pack phokebrapli vote akili dokoga jok epechelsi asonga tumpen pherangke mai kang nipon. Taiwan along rialong puthot chekli thepi ke bang pena jok hemrit kana hokdun. Bitor teron ME School polling center along vote pack phokebrapli vote akili dokoga jok epechelsi asonga tumpen pherangke mai kang nipon. Kedamtang jangmi po ni phaing koira trok siar ni lakhaing koira trok duar baguri MSC constituency ke parlo dolamora Bitor teron ME School polling lakha pharo isira trok sike braisi along vote pak phoke brapli akile dokoga jok epechelsi atumpen pherangkia maikang nipon tangte non ang tonpen alang litumalam thepen le arjupon iksina dilo to aprang si pini nilitum 26 nong Dwarbaguri talitum chipuna nong ke Haraugat lo potsi Haraugat LA along benitum polling center number 171 along patumi pen ilitum election ke jok along pen patuwe arni gang saman ilitum long asapso ka siksak dokok potsi pini nilitum press meet phanang kok lo aprang nangli tumo phanta kewang pot reporting benang johang phanta na tum media kode na kachoro pilo dasi nilitum ephrc hoi pen abang ke patumi ateng pen polodang te nilitum ke nadak nilitum sartum phan aman ki pipe pukali delo ate sartum se chinkilo polo compromise je opine chinkilo lang tum choklo polo sta la sopan sartum nilitum aman ki pipe pukali sita nilitum ahin benta masapso pota nilitum ahin pen mangke nilitum puling lo tumarat do ana mangke ningang samse dupi mai ning kang samse bang dukok lo ningang samse thepi ke jone si nilitum pinang phan media hoi nang tum panang johang nang koklo na si nilitum patumi nilitum along kadogowe nilitum polling number 171 along pena bangke nilitum kadogowe a total vote bang nilitum 741 do 741 pena bangke nilitum bangke kadogowe ke polo bangke 564 anse nilitum polo pusi pesading officer pen polling officer dom nilitum manang thanlo tam nilitum agent tum do nilitum agent tum ke longa bangke 557 polo la song bong pen ke ahok lo dak ke nilitum polling agent tum bangke lake in do out do potsi alang tum masapso ke chojuna porla pen pesap ke dam gache lardo posi dak bangke ni tum masapso ke tonti duji sa pesading officer polling officer dom lang tum long ke hala tum ke tonvek nang ji potsi alang tum teng ben sini tum ta kroi nang kok ko alang tum teng ben te 564 dolo pulo lapen api thu bangke arni kang sama por baji pho ke close apor bangke long tu bangke 618 doko apos ni tum long kado kave a total vote ni tum long ke bat doko bangke phokebra pie bang ni tum long ke bat doko apos ni tum ning samse doko lo la si ning samse cepak lang lo jasila so teng blong te tum arona teng ben si election pulong te tum ke arona teng ben si kam ke claim nang ji ke dam nang ji potsi nilitum lake aron teng nilitum kam claim lo kadok beta ke cheng ban nilitum phan ke jok nang ji aron tang talen tum nang than pensi polling officer presiding officer dom nilitum nang than lo pak sirkep dom ni pusi bang trok a candidate do pen nilitum pak sirkep jok lo pak sirkep jok det pen ta pak sirkep choni pusi pak pho akon nilitum jok thulo lake polling je num si jok lo sita pak phoke ba vote jok det pen dalang litum la so jitu a vote abang kanang tum ulai det lo kanang tum replace kurilo lake already delete pulo ako alang tum nilitum manang pulo lake ladake box lapen EVM
open pema chok lo ma chok chima bang tum apor minute kep apor ni tum ban apor na en lo la so mo penta alan tum apor na en det pen nili tum ban chok lo alan tum bang pho do ladak ejen tum do lo alan tum nili tum ban chok lo pusi nili tum komane tum nili tum jok tam lo da lasi laso ke jok dam penang bong pengke alang tum ke already alang tum ke adai to dulo da ke election bolong tum aron the pik potsi aron ting ke kam claim nang ji poselang tum chokche ke claim tum chokche pupusi punang kok po athe alang tum chini et pen se kam ke claim ma ta misin dong si ki chokche ma alang tum chi pu bang ke misin asap so khili mili puro dong te aprang tum manang pates teng pote kado ka be arat do la ke political tinta song do dak kapre political ke abang ke दो टाइम ने सा नहीं तुम लोग आवे दलो एस इस कांग्रेस दलो लापेन बीजेपी दलो लापेन एपीएचआरसी दलो लासी नील तुम एपीएचआरसी होय पे ना बांगता लांग दलो लापेन कांग्रेस दलो बीजेपी दलो अपसे अलांग तुम अकाउंटिंग टेंग पेन 50 ता बैलेट पेपर ता लाके 999 चोगवेल बांग ट्रक मंदा तोस मंदा पिलो सांगमा संग ना पिलो चोगवे सेतामाला non abang ke chok bang pak phokke pra pli ke do bang ke lasi alang li tum pulo to bia jo ni li tum hoy sartom ben paching kisi la ke pak phokke pra pli abhut bang ke 564 abhut ni tum ke mohal accounting ni tum hisab chot pu pusalang tum chi pudam lo sita pak phokke pra pli abhut ta me 618 ang bong pen ke la pak phokke pra pli abhut bang ke kunar pan kang tan po एपीएचआरसी माल अफान माते कांग्रेस फान मा पाते एएससी माते बीजेपी माते कोमा बनो गांग थान पो लाबांसुनी तुम के माथा दाम नोनो बांगे नि तुम के माथा के सुंग देंग मंगला आथे इलेक्शन अलोंग बांगे एपाक पंचायजी अपोसी पाक फोके प्रा प्ली दोलांग तो पाक फोके अलांग तुम अदाप कोपिने ईवीएम मशीन कोपिने प्रॉब्लम दो पोस अलांग तुम हिन पेन जिसिकार ता पाक प्ली बांग कोना पोसे दो कोक लता लागली तुम मम का दोक वेदाक इलीगल पथाय वेलो आथे एजेंडम दो metang a party agent do rep aposi alang tum chichini lakela so agent ateng pensi alang tum kam claim lo alang tum presiding dolo polling officer dolo alang tum kam ke claim ateng bangke ili tum ke pini vote ke jo dam ke li tum apor en long athe lake ili tum sai chutuki ningkan pho aphan apor do posi hadak aprangsi name slip ponpo hadak thonnampo hadak pensi alang tum serial number thanpo serial number 64 pono 162 pono 163 pono ba 218 pono lang tum than po ladak pensi ako ni tum nang check man ni tum tip berdia tum ber po ba ko mane suhi mare the tum suhi mari po la pensi ni tum ban ke sahi na hidunji ansi ni tum hadak election jok dam long ji pulo tangte la an aport alang tum endet pen alang tum accounting tong si ke chokche ma evm tong chokche pulo ni tum ke matha sumkrung lake athe laso pulling det along kalilo madutina pulling long bostame laso na problem do kok pudele ke anutin ka siksak do kok ji laso ni tuma pulling pena bangke laso problem do kok nili tum peneng an nili tuma pulling center ke nili tum non pe jon nili tum ta jok dun long lang ta hailo ta nili tum ke jok dun long an ben nili tum chinia teng pute ladak ke aprang song ke do tum do tik to nili tum dak problem ave komane problem ke do hota nili tum dak ke nili tuma pulling center long bangke aprang ke 11 nili tuma pulling number bokajan ke dohar bangke nili tum 11 pulling number lo setan nili tum pini ani tala so problem jitholo na patumi ani bang hauragar ele na paro cheng 171 a pulling station ni tum ke jok long cheng ban da problem do pulang da ni tum ke matha sumkru a potsi nili tum bangala ke kroi thik the aji athe nili atumi masai magistrate par arjudun lo 17C data last counting that alang tum pachok at alang tum kiba at pachok at pen bangke nili tum phan ai agentin mandala ke 17C data poll unpoll female male female lake kadok ave ai agent namna pivek nangji seta pipe de lo alang tum adai nang chen lo nili tum a problem la so ki pg 17C data ki pg hosi problem do ko pasun ni tum pithe ke la polo seta la ta kroilo ako afitu la solong pen ni tum chehala sai sai chihuri sai sai lo ke chihuri nang je aron do kok lo posi ni tum kadok vera ta kroing tum te ba kroi thek the ji a potsi la so pot pendet afi nili hut magistrate panchin kidulo magistrate nang pu bangke nili phanang pu bangke itu
ne li si pu lo sar itu 17 seat data tu amak লাগিব আপোনালোকে তে গোটেইখিনি আপোনালোকে সমাধান কৰিছে সমাধান হৈ গ'ল সেইটো আমি মানি লৈছো আমি মানিছো গ্ৰহণ কৰি লৈছো তাৰ ওপৰত কিন্তু আমাক 17 সি লাগিব ডাটা আমাক লাগিব প্ৰত্যেকজনৰ এজেণ্ট যিকোনো দলৰ এজেণ্ট সেইটো আমাক লাগিব বুলি মই কোৱাৰ কাৰণে এইটো কোৱাৰ কাৰণে মিনিষ্টাৰ ছাৰে কি কৈছে তো লাসি niliputhot kani ye dukang tungalam mangala pulo laso nili tuma puling center long ke chok che puthak pansi nili kadok ve tum phan Karbi Anglong ke theke ding tum pen kadok ve nili tum party methanga party bangani je tum cholo same aron pen ke claim tuman kachini tumana teng prodang te laso lam puthak kopisi hipu kang tung jima ba kopisi nang pulun jima pansi nili tin pen pulo athe ladak ke alang tung ki pu teng pen pulo tang te pak hokebra pli ta bisi do goglo pak hokep abang ke alang tum adap ke jokolong ko pine chenwiler bidet pulo tata to kroilo ta pak pli bang kona bansi ki wang loma asolam doni tum mathana kokji athe e pak bansi vut ke haijo je potsi ta pak pli ta kona si padam boma ala pak hokep than pet posuda singki than le polling kali sita la pak pli bang du thulang posi kado kabe Karbi Anglong rat doan kethe ke ding tum hanta tapen aron pen ki claim tum kachini tum aron kachini tum ha nilihin pen kachoning ri bangala kupusi la sopot ki claim jima ini tum mang aport avedelo ade tobe yang bang sani tum EVM papon long dei posani tum long la ana kachini la pen ki thek ni tum aron ki thek pokali der potsi EVM papon det lo tapen EVM papon det pen event papon tame setame la 17 si tata che endun bulute chok mogopini case li pg seta chok polam du seta alang tumla tanang pitikang kedelo da so potsi nilituman 17 si data long pentong la tanang pg ma matela so kam tong nilituman nga sirap dun jima ata kinang lo asila dakke adok ka ve total vote bang si bang forot proxy ra bang plikebra si potsi alang tumjong si la itu mas 17 si data jong si nang PG pelundung te dake poll la anlo unpoll la anlo la pen male la anlo female la anlo total vote la anlo la ketok du nang ji tapi lang tum dak officer to malong alang ni tum ke bang long ni tum ham sil ba kopini dak du nang ji dal hai ta bini tum mangala ene ka gos nang te kang lok potsi ta si Karbi Anglong rat tum han Karbi Anglong ke thik ring tum ni hin be ka chuning ri bang kala lok nili tum manang rap sirap dunon athili tum akisung bangke kadok be rat pansi kisung ji potsi nili tum long pini kisung lo komani long mo lapu ta hai mini balapu lo mini posda me kachira pang bong sili tum ke ki unje potsi laso alam penang bong ko son pen si kam ki claim ki meje mo sini tum ban saison ang pidun tha pusi nili hin pe ka choning ri thulo lase nili tum a party lo mangge ning chi tum chola la party tum mangge ni ang claim bi post ta komane beleg party sama aron teng bank claim ke dam tum do ko potsi aron bank claim ke dam tum do aron teng bank chini tum do ke theger do potsi na soron chok che ba chok po bang bang ke nili tum phan nang thandun te pusi nili hin pen ke kachoning ri lasik laso pot ke ili tum pini April June 1 tarik ansi result bang ke PG pulo la soang bong pen 1 tarik ana ban mang ni chong hongji bangge che close jana ni ner kep ando posi ka chong hongji banda kiun bangge chong hong unde tai lo setame nilitum aninge bangke ka chong hongji banda ning hang het lo ba ning oi de gok lo kedam tangan la pusona lama lam ki ave pilang nilitum puling lo la so lam ki de kok putak bangke presiding officer dong siki chok chema polling officer dong siki chok chema ma EVM dong siki chok chema da so lama bang sini ni ka chini gang tung lo da sini tum long la so problem lang posi la so ake chok ji aphan ili tum ke che bong nang ching chek nang pu bang ma du tin ta ining hang he ba ili tum ke nang ne ka ching wai long posi ili tum long ke mesen ji la pen solution bang ji potsi la so solution bang ni tum nang pidun te Karbi Anglong ke thek re tum komane party long kiri dun tum bangsa kachini aron tang kachini tum do potsi kupuang deng ko so section bensi ki claim ji mala bang nili tum manang thanun te pusi nili hin bang ke kachunung ri nasinang tum phanta urbang thi pajir thola nang tum
nilitum han nang kache tong dun thega pot apor nang chipi dun pot nang litum han la se korang thu bajir lo nililama mangkel anmelo Karbi Anglong ra tum kupisi nilitum han a solution ang pinun jima labang sini ni ke kari nilitum a bangke nilitum a pooling center anta nilitum a kari bangalalo la si nililam the la ponsi ribik check lo kardong Rongbong hat thewang lahini polling station ke parlopon arve herai ke theya jok don thongke brahinia hem tonatum tingka henodun ke damtang jangmi poni phain koira trok siar ni lakhain koira trok duar baguri MSC constituency ke parlo de thor rongbong hat thewang la polling hini station don thongke brahini tingka henodun ke damtang jangmi poni phain koira trok aning de arve herai ke the par pik pen jok Rongbong hat thewang tu polling station arlo don thongke brahinia hemtun ka henudun pen EM Richard Tokbi Arjulong si Rongbong hat polling station president Mongol Singh Rongpi secretary Moses Rongphar lapen thewang polling president Roland Terang secretary Anil Hansepen sakti kendro atumaphan tong sekot pingkhat ponsi tangka kerat ke pajer dam laan chota kalisi tingta ronpon jilang pusi EM Richard Tok bichechak tekang puta local committee atumpen than tekang lapen ahem phu atumpen ta EM Richard Tok biephan ning insam pik anlo lapuson kisung thektik ahot nang kerap dunapot kai arjon ta tingni un elapen EM Richard Tok bi achithe pading nang puta ningje ponrite News Desk Report Public TV Karbi Anglong đó akero paper pick lo ini nang itu mapan media hoi pan stame akero paper pick lo the pato via por lo tomon herai pen ajok la hemrin dak rongbong khada puling lo andara lo poisa intierong lo labangso hemrit do antami kana hok pondo lo sila bangso akisung apora long stame nang litum media hoi pen akihumri la pen berta nakipi pidun jia pan stami nang litum hana ke ropi parpik lo nasila lo pini tong si kot pen labang so patuwi ke ting kuglo bidabadap apolong jinghon litum education em sar ahin alangli pan birta ki pipen acher sustami alangli labang so khobor kar julong pen binang an alangli labang so birta kar julong pen la kisung det diko ahem tu natuma pan alangli kerap ke pajir dipon lo ini ladak rong mukhara puling poisa inti rong along bangke don kre pli ansi mane pura mane ahem dot hai vipin an lapuson thekon long lo kasi lalo la bortoman bangke nilitum la nilike local committee secretary lo posi la nili puling andar an along asinsas bante nitum khobor kichen ke lalo non bortoman bangke lason ekdom mane pu rongbong hat pen poisa rong bangke pinangan ahem keingnu pon thekon long lo hoklo la ai tun la media pen angka juga lamang kai ni to tong si kot pen mane men amasi temon herai lo ni li hambang ke awi pin lo kita tong si kot pen dak la local committee tum la president secretary tum phan opportunity tu sila tum si ha ang song sar long ang than pilo alang ni tum si ni hadanang rap lo alang ni tum da theklong lo hema be pin pulo la sinang lang lo asi alang ni tum phanta alang tu nai claim pia pota suri tu ya kadom pilo bachuru lo do ya tum phan president secretary ho ya tum phanta la pen la tu ma lam hoi pen amasi sar ta sar ka hai mane tum la education na em sari cha tok dita phan alang ni tum phan ke lang lo ni li phan ta na ting so lo na ti ke ai tum asa so le ta me ni phan ra non mat ke pini poisa ta me nang pali lo asi mo aphi ba ko nang lang tu tu ko se lang tum phan pu asi lo lang tum da churo lo
Nali hem kidot hai ke ave pin lo gedi. Hem bangke avelo lai home bangke. Nasina tunta teglong lo ting anta. Isla non api Sartum dal ni tum la kumi dal la local committee pula president secretary tum thana teng de ting nang pali ji por se nang pali asonte ko se sar phanda chuni ri dun lo nang man chitani ma. ni men ge dhon sing ti Da karong ke amin. da karong bangke cheni la poisa ti Taiwan along rialong putho chekli thepi ke bang pena jok hemrit kana hokdun lason sik ke dantang jang mi poni phai inkoira player ni Taipei City Taiwan along rialong khonta inkoira pli chekli thepi ka hijuk pena jok penang an hemrit pen chenglo ason henu dunanglo Bangso chekli thepi ke bang 8.5 magnitude ajakong ke thepar pik pena jok bangsuri isi sosiara datum apran dam nanglo lapen arenga hu ke sonang atum nonamat se chelang pon bomlang News Desk Report Public TV Karbi Anglong Deitor Holistic Angkor English School non-pinning asengkan HSLC examination ke pas satu maphan kar chopon. Kedamtang jang mi poni phaing koira trok siar ni lakhaing koira trok duar baguri MSC constituency ke parlo Deitor Holistic Angkor English School non adihu HSLC examination ke pas tu na tu maphan kar chopon. Pirthea thak thegri nangji pulote education thegvek nangji jongsi education thekte pulote nahok ta ledam delo lasi education thekpami nangji doctor engineer teacher lapen kaprek borenga varsai sitami education pen mate loke charli pensi lahai klem dunji pulote education dovek nangpo lapen education ta foundation ahot misen pensi osomara tumaphan pacharli ponangji Lapen iskola longta misena chichar dovek nangji anlo pulote student atum sitame thek reset po lasonsi Deitor Holistic Angkor English Iskola longke nonama teacher atum misen penajok non pininga sengkan surihini ra inkoira plia pharman HSLC examination ke tokdona phai bangkre ke thom an labang so ang bongpen bangkre si ke second division pen banghini ke third division sitame Holistic Angkor English School Chairman Longki Beche Paduk Pik Ajok Bangkre ke Thom Anta Pas Lablo Lake Holistic Angkor English School Staff Atum Kache Paduk Pik Ajok Si Misena Sadlang Undun Lo Puta Ning Jepon